Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi a terminá na kasa ku e muhé ku tabata e amante di mi eks kasá. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. E historia aki ta kuminsá na zomer di aña 2019, e aña ku mi a haña sa di e infidelidat di mi eks kasá i mi mundu a bini abou. Hamas mi a imaginá ku e por hasi mi un kos asina. Nos tabata tin diesinku aña di matrimonio, kuater yu, nos tabata bai misa i e tabata duna nos un bida di luho. E tabata doño di un kompania di konstrukshon grandi i e tabata invertí den bienes raises tantu aki na Merka komo na nos pais México. Algun di e negoshinan ei tabata riba mi nòmber tambe, pasobra nos a kuminsá lèterlik for di abou, tempu ku e tabata simplemente un trahadó mas den konstrukshon i ami tabata traha den un ofisina. Ora nos promé yu a nase, mi a stòp di traha i mi a dediká mi mes na hogar. Dus mi a bira ama di kas. Tur kos tabata kana bon te ku e zomer ei. Mi a kuminsá not'é straño, distante, di masha mal humor ku e muchanan plus ku ami, i e no tabata ke drumi mas den nos kamber. El a kuminsá asta ta bai traha djadumingu, un kos ku e no tabata hasi nunka pasobra e tabata bisa ku djadumingu ta sagrado pa Dios i pa famia. Ora mi tabata purba papia kuné, e tabata minimisá mi i e tabata bisa mi ku mi no tabata komprondé di su negoshinan, hasiendo mi sinti mi manera un muhé ignorante. Tabata einana ku mi di seis sentido a sende i mi a skohe pa pone mi mes den modo di FBI. Mi a persiguí e hòmber aki pa un siman largu, pa e no haña Sa ku mi ta persiguié, mi prima a fia mi su outo. E último dia, ora mi tabata a punto di entregá, pensando ku tabata kosnan den mi kabes, e universo a pone e bèrdat krudo dilanti mi den mi kara. Mi prima tabata huntu ku mi e dia ei. Nos tabata stashoná dilanti un proyekto di konstrukshon. Ku e tabata bezig kuné na e momentu ei. Nos tabata pará un tiki tras di algun palu pa e no mira ku tin outo den área. Pasobra tabata anochi, dus no tabata den un orario ku bo ta pensa ku tin hende den e área ei ta wak ningun obra. A keda asina ei, ami ku mi prima den outo i mas o ménos ban di mitari dies di anochi un outo masha bunita a yega na e sitio. For di dje a baha un mucha muhé hóben masha bunita kende pa fin di e konfeshon aki mi ta bai referí na e mucha muhé ei komo Luz. El a yega ku un aktitut di masha sigur di su mes. El a duna mi kasá un sunchi den su boka i el a entreg'é algun saku ku kuminda aden. E momentu ei mi a sinti ku mi preshon a baha. Mi no a pensa dos be. Mi a bula baha for di outo furioso. Miéntras mi tabata bringa pa mi ba, mi prima ta tene mi bisa mi no, no bai, laga nan wanta, pero mi no por a kontene mi mes. Mi a baha tòg. Mi a baha, mi a kana bai direktamente seka nan pa mi bai reklamá mi kasá puntr'el kiko ta pasando. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! Ora mi a yega, mi ex casá a cue mi tene y prome cos cu el a haci tabata defende e mucha muhe bisando mi cu ne no mete, dus pa mi no mete cu e mucha muhe. Mi cas, mi ex casá a bisa mi, e no sa di nada, e ta pensa cu mi ta divorcia. Ora mi a wak e cara di mi ex casá, Mi a sa mesora ku e tabata di bèrdat namorá di e mucha muhé ei. Mi a bis'é ku lo mi papia ku un abogado i ku e matrimonio di nos aki a kaba. Mi a bira bai lag'é i mi a bolbe kas ku mi prima. Mi no a laga mi eks kasá drenta e kas ei nunka mas. Ora mi a yega kas e anochi ei ku mi prima, mi a bai den kamber, mi a saka tur su pañanan, su sapatunan, kosnan masha karu mes i siguiente dia mi a bai hiba nan tur na un lugá pa kaminda bo ta hibra kosnan di segunda mano keseinan, ke men pa hasi obra di karidat kuné. Mi a bai hiba tur su kosnan aya nana, mi no tabata tin kunes. Un par di siman despues di hinter e eskandalo ei, Luz, e mucha muhé, e amante, a kontaktá mi via retnan sosial. El a pidi mi pordon i el a manda mi kapturanan di pantaya kaminda mi eks kasá tabata bis'é ku e tabata divorsiá kaba i e tabata papia peste di mi ku Luz. Al final, ami ku Luz a reuní na un Starbucks pa papia. Ounke na prinsipio tabata hopi inkómodo, nos tur dos a bin komprondé ku nos ta bibando e mesun doló. Pasobra Ami no tabata sa ku mi eks kasá tabata gañando mi ku Luz i Luz tampoko no tabata sa ku e tabata bezig ta mete ku un hòmber kasá. Luz ta splika mi ku si di bèrdat e tabata sa ku mi eks kasá tabata tin famia i tabata kasá ainda, hamas e lo a mete kuné. Luz a sigui konta mi ku mi eks kasá a primintié un bida huntu i asta un renchi di kompromiso mi eks kasá a dun'eli. Nos a bira un sosten mutuo di otro. Nos a kuminsá yama otro, sali kome i bira masha bon amiga pasobra niun hende mas no tabata komprondé e proseso ku nos tabata pasando aden. Na mart 2020, ku yegada di e pandemia, nan a kita Luz for di su trabou i el a pasa den un momento ekonómiko masha duru mes. Komo ku e no tabata tin famia serka, mi a ofresé pa e keda den mi kamber di bishita na mi kas pa e tempu ku e tabata tin mester pa e por a bin bei. Bibando huntu, e konekshon a bira hopi mas profundo. Nos a kuminsá wak otro ku otro wowo i e kariño di amiga a transformá den algu mas profundo. Ami tabata mas grandi ku Luz. Ami tabata tin 43 aña i Luz tabata tin apenas 30 aña. Na 2021, ora e tabata tin un trabou nobo, el a muda pa su propio apartamento. El a invitá mi pa sali i el a konfesá mi ku e tabata sinti kosnan pa mi. El a bisa mi ku si ami no tabata sinti meskos, e tabata preferá di alehá pa e no sali heridá. Mi a konfes'é ku mi tambe tabata sinti eksaktamente meskos p'e. Desde e dia ei nos a bira inseparabel. Pa aña 2024 el a muda ofisialmente serka mi i nos a kasa legalmente. Mi sa ku pa hopi hende esaki lo parse un lokura òf algu ku tin di aber ku un trastorno mental, pero di bèrdat mi a yega na stima Luz. Gran parti di mi famia a stòp di papia ku mi i mi yunan ta bayendo terapia pa prosesá e divorsio di mi ku nan tata, pero awe nos tin un relashon bunita. Al final mi eks kasá a pèrdè saku i pèrdè kangreu, pasobra el a pèrdè su matrimonio di mas ku diesinku aña i e amante tambe, aworakí ta ami tine. Si bo gusta drama real na Papiamentu, aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente, esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.